Khajani viewers rok, lamsogo puilano khakchangmani khorango. Tini ang norokni bagwi haino tei kaisa bithi kwtal video swnamwi tongo. Abo wngkha mwkhango bothrai thaimani bahai khe hamnai, obono twiwi. Swkango kaisa ani video naiwi chini bukhuk khoroksa comment khlaiwi saka, bahai khlaiwi mwkhang bothrai thaimani hamnai, please kaisa bithi sagra di hinwi. Aboni bagwino ang tini o kwtal kaisa mwkhang bothrai thaimani bahai khe hamnai, obono twi kaisa video swnamnani tiyar ma khlaikha. Hakhe takhuk tei bukhuk song, obo naidi, bahai khlaiwi chini kwbangma mwkhango chwng bothrai rok thaiwi belai kheno problem wngo. Hakhe chwng a problem ni yakni yoknani bagwi norok o video no puilani simi paithak jora kaham khe naiwi tongdi. Hakhe chwng mwkhango bothrai thaikhe hinkhe eba boron rok thaikhe hinkhe tamo ma khlainai? Iko oro jagao norok kaisa mangpili nukgano, obo wngkha. Puilano chwng obo hai mwkhang bothrai thaikhe hinkhe norok jotono saimano, chwng puila mwkhang face wash ma khlaigranai, mwkhangno kaham khe chwng bithi bai ma sugranai. Hakhe abo wngkha norok o mangpili o nukgano chwng bua humani toothpaste Colgate. A Colgate bai khlaiwi tei jamini bwtwi bai khlaiwi sapulwi chwng abono thunani swkang kaham khlaiwi chini mwkhangno huwi, suwi, kwchwng khlaiwi chini sago je moila tongmani abono swkagwi, aboni ulo thunani swkang norok o mangpili o kaisa naidi, haino hai obo wngkha ing bwlai. O ing bwlaino kaham khe hulwi togwi a ing bwlaino chini mwkhango kaham khe huwi, abo hai khe chwng sal brum brumno sarik sarigo thunani swkang phulwi thukha hinkhe chwng abo hai khe hati barsa swk khlaikha hinkhe chini mwkhango je bothrai tongmani abo kaham khe milik khe hamwi thangnai. Aboni bagwi norok tabuk je ang samani hai khlaiwi norok khlaidi. Haikhe kebo abo hai khe mwkhang bothrai rok thaiwi tongkha hinkhe mwkhang bothrai wngmani yakni yogwi mannai. Hakhe tinini bagwi aswkno, haino hai norok o video no naiwi bahai wngjakha, norok like ridi tei share khlaidi nini bayapsongno, nini kiching marisongno. Haikhe paithago subscribe khlaiwi ridi, haikhe video kwtal haino hai upload khlaikhe norokni thani o jotoni slai swkang thang sogwina bagwi. Haikhe paithak jora nai tongmani bagwi belai belai kheno hambai. Tei waisa malainai kwtal video o. Hambai.